Hallelujah. Ishur Masi laga naam te moi sob ke salam janai di ase. Aji ketia ami khan dunia te sabo, bishi manu laga jivan te mon dukh pra thakia karne atma bishi harai jai ase. Itu atma khan tu Ishur pra bachabole mon ase. Mon dukh te apni laga jivan thaki dibole mon nai. Ishur pra apni laga jivan te khushi, shanti, aram dibole mon ase. Ketia Matthew chapter 11 verse 28 te sabo, apni khan kang bari bukhi kena thakia khan, mon dukh hua khan moi logote ahibi kile, apni ke shanti aram dibo koi kena ase. Aji ketia mon dukh thakia khan sabo, tai khan laga jivan te kile mon dukh hoi ase, Ishur laga icha te jabo napara, Ishur ke nohoti kena nijor laga icha te ja manu khan bishi mon dukh log pai kena ase. Aji eneka manu bishi log pai ase, poisa dar hoi kena dibo napara khan bishi mon dukh te ase. Aro ketia aro sabo, chokra chokri khan Ishur icha te naja laga mon dukh te thakia khan bi bishi ase. Ama baba kotha namania chokra chokri khan bishi ase. Aro chokra chokri khan itu generation te kam napai kena mon dukh hua karne mutu khai kena galti rasta te ja khan bi bishi ami dikhi ase. Family te saishe koile tu bimar alag alag khao te duri kena mon dukh pra Ishur laga sundur nadikhia khan bishi ami khan laga jivan te ase. Aro itu hi nohoi, mutu khai kena family te jhagara kura laga family khan bi bishi ase. Mota khan pra nijor laga maiki ke morom nakura, aro nijor maiki pra mota ke respect kuribo napara khan bishi ase. Itu mon dukh tu Satan pra ani dia laga ase. Aji ketia ami khan Ishur laga wachan te ami khan sabo, Romans te ketia sabo, Romans chapter 13, verse 11 to 12 te ketia sabo, yate koi kena ase, apni khan humai ja pra etia tu uthi jabi, aro poila apni kuntu vishwas thakishe, itu pra bi etia hi salvation tu osor diwala ase koi kena ase. Apni laga jivan te andhera bishi diri etia tu jaishe, hoile bi pohor laga samai tu apni laga osor te ahi kena ase koi kena ase. Itu karne pohor laga dress tu ami khan pindibo lage. Kile pohor laga dress tu ami khan pindishe koile tu Satan laga larai tu ami khan jitibo. Mon dukh tu ami khan laga jivan te par hoi kena jabo. Itu karne kiman manu pra sai ase, moi kobole mon ase, apni laga jivan te ki mon dukh pra bandi kena ase, Ishur pra aji apni laga jivan te deliverance dibole mon jai ase. Ketia bishi manu laga jivan te eneka dikhi ase, purana laga life te, apni laga past life te ki happen hoi kena ase, itu pauribo napara pra, itu dhuri kena apni laga jivan mon dukh te thaki ase. Hoile bi Isaiah 43 verse 18 te koi kena ase, former things khan sob tu pauri jabi kile Ishur pra apni laga jivan te nutun kam kuribo koi kena ase. Ishur laga promise dangor ase, itu mon dukh hi apni pra par kuribo parishe koile, apni laga jivan tu, oh, shanti aram pa hi nohoi. Hoile bi Ishur laga promise te apni star nishina ekdin Ishur pra apni ke uthabole karne, aro dunia pra apni laga testimony, apni laga life example bhal dikhi kena bishi atma uthibole karne ase. Itu karne Ishur pra apni laga jivan tu misha mishi te dunia te bana nohoi. Hoile bi Ishur laga purpose dangor banaishe apni laga jivan tu. Itu purpose tu apni bisaribi, itu napa karne apni suku anda hoi kena boi ase de. Hoile bi ketia ami khan sabo, loha tina plastic bi pilai kena thaka tu uthai kena banaile tu saman bhal ekta hoi. Hoile bi saman pra bi ekta manu laga jivan tu bishi precious pra Ishur pra banai kena ase de. Itu karne ami khan mon dukh nahobo. Satan laga mon dukh te ami khan hoishe, etia tu imane thakibo. Ishur laga khushi te kam dangor ulabole karne, tai laga kingdom nimite larai kuri kena uthibole laga samai ami khan pungji jaishe. Itu karne ami khan Ishur laga bhabana te jabole ami vishwas pra khui di ase. Ketia Ishwar laga usor te mon dukh chiti kena jabo na? Psalms 32 verse 8 te koi kena ase, Ishwar pra apni ke rasta dikhabo, apni kuntu jabo, aru apni ke tai pra guide kuribo, apni ke tai pra sikhai dibo koi kena ase. Aru etu Ishwar laga vachan ase. Etu karne apni usor te kun pra bi modot nokore, moi laga friend khan bhal nai, moi laga khandan khan bhal nai, eneka apni laga mon te bhabana nakuribi. Kile Ishwar tu na King of Kings and He is the Lord of Lord, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha. Etu vishwas kuribi, etu Ishwar pra, Lion of Judah, etu pra apni ke modot kuribole tayar ase. Tai pra apni laga hat mangi ase. Moi pra apni laga hat te dhuribo ahibi koi ase. Apni laga mon dukh tu aji chari dibi koi ase de. Apni atma te Ishwar laga vishwas huni kena uthibo parishe koile apni laga jiban te bishi ashish hobo de. Moi eneka chukri kunuba dikhi ase, ama baba pra najane, pet bitor te pregnant hoi kena mon dukh kura laga chukri ekjon dikhi ase. Oh chukri, apni kuntu ase, apni kuti ase, apni ki manu ase, Ishwar pra apni ke jani ase de. Apni Ishwar ke surrender kuri lobi de. Aru etu mon dukh apni chitibi de. Kile apni etu bacha pilabole bishi tana tani kuri ase. Hoile bi Ishwar pra koi ase de. Etu mon dukh apni chitishe koile, apni pet te thakia laga bacha tu Ishwar pra tai laga mahima te uthai dibo koi ase de. Etu karne apni Ishwar ke vishwas kuri lobi de. Bishi family te ama khan mon dukh te buhi kena dikhi ase. Etu pra apni laga family te blessing bon hoi kena ase. Etu karne aji apni Ishwar ke repent kuribi aru mon dukh te apni bishi pratna nokuribi. Etia tu apni Ishwar ke thanksgiving di kena pratna kura shuru hobi koi ase de. Kile apni laga pratna pra apni laga family chitibole ase, apni laga vishwas pra apni laga bacha khan uthibole ase de. Apni laga suku pani sukhi na thakibi. Etia tu mon dukh laga nohoi kena vishwas laga pratna shuru hobi eneka Ishwar pra koi ase. Etu karne ami khan etia humai thakibole laga samai nohoi. Mon dukh thakia manu khan nimite moi Ishwar laga wachan etu koi di ase. Sob manu nimite nohobo pare. Hoile bi kun pra etu message huni ase, apni laga jiban te, oh, Ishwar laga wachan huni kena apni Ishwar laga sundur bisarishe koile tu, apni napara laga, apni laga problem tu mountain nishina dangor hoi jabo pare. Hoile bi etu pra, oh, Ishwar pra apni chiti kena jabole dibo. Ketia ami khan Isaiah 54 verse 10 te sabo, mountain tu khiri jabo, hills khan bi harai jabo, hoile bi moi laga morom apni nimite ketia bi naharabo koi kena ase de. Etu karne Ishwar laga wachan te ami khan dhuri lobo. Moi etia ekta pratna dibole mon jai ase. Mon dukh thakia khan nimite moi ekta pratna kuri dibo. Hallelujah, Ishwar, moi pratna kuri di ase. Aji kiman manu depression, frustration hoi kena, apni icha najani kena, alag rasta te jai ase. Tai khan laga pap moi sikar kuri di ase de. Aru tai khan bandi kena thaka Satan pra ki bandishe, tai khan laga dimag, tai khan laga bhabana, soul, spirit te bandi kena thaka sob Ishwar laga naam te moi khuli di ase de. Deliverance khuli di ase de. Aru tai khan laga jiban te ashish hobole dibi. Ishwar tu mon dukh dia laga Ishwar nohoi. Satan pra ani dia kam sob tu bhangai di ase moi. Cancel kuri di ase Ishwar laga naam te. Aru apni laga mahima dangor tai khan laga jiban te ulabole dibi de. 2020 tu itu mon dukh par kura para laga, aru apni laga icha pungchibo para laga, tai khan laga life te hobole dibi koi kena Yeshu Masih laga naam te moi bless kuri kena pratna kuri di ase. Amen. God bless you all.